Angajullerni atuartut atuarneranni issiaviit ilaat inoqanngitsuukulasarput. Nalunaaruteqaratillu atuarinngitsoortartut amerlavallaarmata Qeqqata Kommunia sukaterivoq. Tassa meeraq atuariartunngippat angajoqqaat pinngitsooratik nalunaarutigissavaat. Nalunaaruteqanngippatali atuarfik angajoqqaanut saaffiginnittalissaaq. Neriuppunga uumap aaqqiissutip aamma atuarfimmi suleqatigiinni angusatigut aamma malunniussinnaanissaa neriuutigeqaara. Ullumi 101-iliilluni inuuissiortoq aamma Qanoruup naalernerani tusagaqarfigissavarput, tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumumi allattaaneq Mikael Petersen partiimit suliunnaarallartinneqarpoq. Suliunnaarallartinneqarneralu naammagittaalliutinik assigiinngitsunik peqquteqartunik tunngaveqartoq Sermitsiaq AG-mi allaaseraat. Mikael Petersen ukiuni arfinilinni kingullerni partiimi allattaanerusoq siulittaasumit Kim Kielsenimit marlunngormat sianerfigineqarsimalluni nittartakkakkut oqaluttuaraa. Suullu imminermut naammagittaalliutaasimanersut sianiginagu oqaatigaa. Pinaasersunulli arneriniarsimaneranik pasilliuteqartoqarnera tusatsiagaasoq Sermitsiaq naggat AG-mi allaaseraat. Unnerluussutaasut paasinnaanngivippakka pinaasersunut arnerisimasutut pasillerneqarnera paasisinnaanngilluinnarpara. Qaninnertut eqqarsaatigisinnaasara tassaavoq nalunngisannit naapitsitsillunga kammalaatitut pillunga eqitsisarnera, Mikael Petersen ilaatigut taama oqarpoq. Siumut siulittaasua Kim Kielsen Mikael Petersenilu pisoq pillugu apersorusullugit attaviginiaraluarpagut, iluatsinnagilli. Maani Sisimiuni Frederik den niende Pladsimi siorna septembarip sisamaani ikuallatsitsisimasutut arnaq angullu 17-inik ukiullit Nunatta Eqqartuussineqarfianit eqqartuunneqarput. Arlaleriarlutik tillinniarsimasutut aamma pisuutinneqarput. Angut ilaatigut ikuallannermik ikitsisuusoq qaammatini pingasuni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu aamma pinerluttunik isumaginnittoqarfimmit ukiuni pingasuni nakkutigisassanngorlugu pineqaatissinneqarpoq. Arnarlu ilaatigut ikuallatsitsinermut peqataasimasutut aamma annertuumik aserorterinnikuusutut pisuutinneqartoq pinerluttunik isumaginnittoqarfimmit ukiuni marlunni nakkutigisassanngorlugu pineqaatissinneqarluni. Imalu unnerluussussaatitaasoq oqarpoq. Allat pigisaanik ikuallatsitsineq pinerlunneruvoq politiinit unnerluussussaatitaasuniillu sakkortuutut isigineqartoq. Inunnut navianartorsiortitsisinnaammat aamma pigisanik aseruatiterujussuarnermik kinguneqarsinnaalluni. Unnerluussussaatitaasoq Emil Maegaard Hoffmann oqarpoq. Nalunaaruteqaratik atuariartunngitsoortartut amerlavallaalermata Qeqqata Kommunia sukaterisariaqalerpoq. Meeraq atuariartussanngippat angajoqqaat pinngitsooratik nalunaarutigissavaat. Nalunaaruteqanngippata atuarfik angajoqqaanut saaffiginnittalissaaq. Angajullerni atuartut atuarneranni issiaviit ilaat inoqanngitsuukulasarput. Atuanngitsoortoqarsimagaangallu atuaqatigiit sinnerinut sunniuttarpoq. Amerlasuut takkutinngitsooraangata taava soorlu gruppitut suleqatigiinnerit allallu soorlu suleqatigiinnissaraluit taava amigalerlutillu pikkunaallisarput. Taava soorlu sulineq ima annikinnerulerluni. Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfiini pitsaassutsimut nalunaarusiaq 2018-2019-imut tunngasoq naapertorlugu atuartut angajulliit akornanni akuerisaanngitsumik atuanngitsoortarneq qaffasippoq. 9. klassini 5 procenti sinneqqavaa, 10. klassinilu 10 procenti missiliorlugu. Peqquteqaratik atuanngitsoortuaannartut tassa amerlasoorujussuupput ajoraluartumik. Angajullerni atuartut ulluni makkunani misilitseqattaarput, suleqatigiiaarlutillu suliaqartarlutik. Misilitsinnerillu pingaaruteqarmata ilinniartitsisut angusaqartitsilluarusupput. Ukiulli atuarfiusup ingerlanerani atuanngitsoortoqartarnera ajornartorsiutigisarpaat. Pissutigalugu atuanngitsoortarnerup kingunerulertaramiuk inaarutaasumik misilitsinnissamut katataajartuaarneq. Tassa ilisimasassaraluatik pinngitsoortaramikku piffissaq taanna. Iliuuseqarfigissagutsigu siusinaartumik iliuuseqartariaqarpugut. Kommunilumi iliuuseqarpoq. Atuartoq takkutinngitsoorpat angajoqqaat pinngitsooratik nalunaartussaataasalernerat atulersinneqarpoq. Nalunaartoqarsimanngippallu atuarfik angajoqqaanut saaffiginnittalissaaq. Ullummi atuanngitsoorfigineqartartut amerlavallaarsorinneqarput. Soorlu 5 procentiuppat assigaa ullut qulit atuarsimanngitsoq. Taannalu iliuuseqarfigisariaqarpoq pinngitsoorani. Nalunaarsimanngippat paasiniartariaqarparput sooruna atuanngitsoq. Eqqumaffiginerulissavaat angajoqqaat meerartik atuanngitsoortoq. Taava immaqa soorlu aatsaat eqqarsilissapput, soorlu peqquteqarnani una atuanngitsoq taama oqaannarsinnaannginnami taava immaqa atuarneranut aamma meeraq takkuttuaannarnerulissaaq. Immaqa. Uanga iluarunartittorujussuuara, ajorinngivippara klassimi nakkutilliisutut, atuartullu taanna takkutinngitsoorpat, paasiniaafigissallunga angajoqqaaq, naak atuartuutersi. Neriuppunga uumap aaqqiissutip aamma atuarfimmi angusatigut aamma malunniussinnaanissaa neriuutigeqaara pissutigalugu sumiluunniit piareersarsimalluta takkukkutta aamma atuartitsineq ingerlanneqassaaq piareersarluarsimalluni. Nalunnguarfiup Atuarfiani atuartoq nalunaaruteqarani ullut pingasut atuarsimanngikkaangat aatsaat angajoqqaat saaffigineqartarput. Paasiniaaffigineqarlutik sooq meeraq atuannginnersoq. Maannakkulli sukaterisoqarnerani ullormi atuanngitsoorfiusumi paasiniaaffigineqartalissapput. Naajaani decembarimi malerujussuarnerata kingunerisaanik aalisartut piniartullu arfinillit piniutaarsertut kommunimit ikiorneqaqqissinnaanngitsut Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen KNR-imut ippassaq oqarpoq. Piniutaaruttulli Namminersorlutik Oqartussanit aallarteqqinnissamut tapiiffigineqarsinnaapput. Maani Naajaani aalisartut piniartullu malerujussuarmik eqqugaasuni arlaqartut angallatiminnit sillimmasersimanngillat. Taakkulu iliuusissaarupput. Piniutaaruttulli inuuniutiminnik ingerlatitseqqilernissaat siunertaralugu Namminersorlutik Oqartussanit taperneqarnissaminnut periarfissaat uani inatsimmi allaqqavoq. Tapiutaasinnaasorli 2004-mi atuutilersoq ullutsinnut naleqqukkunnaareersoq Naajaani nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat nassuiaavoq. Aallarteqqinnissamut tapiiffigineqarnissamut qinteqaammi. Aamma aningaasartaa killeqareeramik ullutsinnut naleqqukkunnaarnikuugamik annerpaamik tapiissut pisarput 25.000 amerlanerniaraangata immikkut akuersissutigineqartarlutik. Inuuniutiminnik ingerlatseqqilernissaanut qinnuteqartut aningaasanik pissarsigaluarunilluunniit annaasaanut aningaasat naammaqqajanngitsut nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasoq nassuiaavoq. Maannami aqiitaralaalli 40 pisaariniaraanni taakku 25.000 amigareerput. Qanalli umiatsiamik pitaarniarluni taama ajutoorluni oqimaatsigaaq. Juullinngitsiartoq unnuagaa Naajaat malerujussuarnik eqqugaavoq, taamatullu Naajaani aalisartut angallatimik annaaniarnissaannut periarfissaqarsimanatik. Pisorli ajunaarnersuartut Naalakkersuisunit nalilerneqanngilaq, taamalu aalajangiisoqarnerata kingorna Avannaata Kommuniata nunaqarfimmiortatik ikioqqissinnaanngilaat. Pisup ajunaarnersuartut nalilerneqannginnera nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuata pakatsissutigaa. Ajunaarnersuartut oqaatigineqannginnera uanga akuerisinnaanngikkiga pissutigalugu pingasoriaammik nunaqarfiit innuttaat eqqugaapput, taamaammat illit pisariaqarluinnarpoq pisattut qanoq iliorlutik aaqqiisinnaanissaat. Nunaqarfik 50-it missaannik innuttalik nunaqarfinnut allanut sanilliullugu allaanerusoq siulittaasoq nassuiaavoq. Naajaat nunaqarfik ilvakkeqaraluarluni nunaqarfik Aqqusineq qulleqartitinngilaq. Angerlarsimaffiit silataani taamaallaat silami qulliit eqqaassanngikkaanni. Naaja taamaalilluni immikkillaritsumik inississima nammineq uanga isumaqarpunga ajornarnersoortoq isigisariaqartoq. Nunaqarfik isiginiarfeqarani, aqqusineq qulleqarani, talittarfeqarani. Naajaarmiut piniutaarsertut taperserneqarnissamut qinnuteqaataat suli naammassisimanngimmata qinnuteqaatit Namminersorlutik Oqartussanit suli suliarineqanngillat. Qinnuteqaatit sumut killinnerannik Avannaata Kommunianut paasiniaagaluarpugut, iluatsinngilarpulli. Savalimmiuni naqititerisarfik Spruttin kalaallisuumiit savalimmiormiusut ordbogimik ullumi saqqummersitsingaarpoq. Kalaallisuumiit savalimmiusut ordbogi Savalimmiuni pingaartorsiutigineqarluni Kalaallit Illuanni Tórshavnimiittumi ullumikkut ataatsimoortoqarpoq. Ordbogilu nutaaq Elin Niasamarip suliaraa Taanna Paamiuni peroriartorpoq, angajoqqaavisalu kalaallisut oqaaseqarnissaa sukataarutigisimavaat. Tórshavnimi ataatsimoornermi Elin Niasamari tikilluaqqusilluni erinarsorpoq. Savalimmiuni kultureqarnermut naalakkersuisoq Janis Aurana ilaatigut aamma oqalugiarluni. Naggataatigullu Elin Niasamarip ordbogi tigulaariffigalugu saqqummiussivoq. Ilaannikkut oqaatsigut ataqqigaangatsigit, ataqqingaangatsigit, nangialertarpugut oqalukkusukkunnaarluta. Ordbogi internettikkut akeqanngitsumik atorneqarsinnaavoq, Savalimmiunilu naqititerisarfiup ordbogit digitaliusut saqqummersitaata 22-raat. Nunatsinni inuusuttuaqqat 20-t inorlugit ukiullit meerartaajaartartut ikiliartorput. 15-inillu ukioqarluni meerartaajaarnikup Suna Egede Jacobsenip meerartaajaarsimanini sakkortusimasoq oqaluttuarpoq. Angajullilianilu marluk aanaajusoq pisarnermisut FaceTime-ileruttorpaat. Qaqortormiu Suna Egede Jacobsen 15-inik ukioqarluni Julia maanna 16-inik ukioqartoq meerartaarivaa. Soorunami pikkunartorsiorujussuarnikuuvunga 15-inik ukioqarlunga meerartaarama. Inunnut allanngorujussuarnikuuvoq taamanikkut. Angajoqqaanut najugaqarpunga. Inuusuttuuneq, inuusuttuaraagaluarlunga kisianni inuusuttuujunnaartutut misigeriataarpunga anaananngorama. Suna ullumikkut 32-nik ukioqarpoq sisamanillu paneqarluni. Siullermillu panissaarami inuusuttuaraavoq meerartaarfigisanilu najornagu. Kingumullu qiviarami Suna attortippoq. Uanga inuttut kanngusungaatsiarnikuuvunga meerartaajaarneq pillugu. Inuusuttuaraallunga meerartaarneq, anaananngorneq, ila inuunermi allanngorujorujorujussuarluni inuunera mumeriataarluni ullormiit ullormut. Meerartaareernerummi kingorna akisussaaffik annertooq akisussaaffigisariaqalersimallugu oqarpoq. Imaaliallaannaq kammalaatikkut ilagisinnaajunnaarpakka. Kisianni soorunami angajoqqaamik tapersersuineratigut inuusuttuaqataallunga inuusuttuaqatikkut aneeqatigisarnikuuakka. Taava tapersersorneqarluni inuuneq oqinnerpaavoq. Suna kisimiittuulluni pingasunik meerartaarpoq. Pingasoriarluta meerartaarnikuuvunga siulliit, angajulliit, kisimiitillunga. Inuunermi imaannaanngitsorpassuarnik aqqusaarnikuullugit uiga maannakkut 22 ukioqarlunga naapippara. Kingornalu 25-nik ukioqarluni nukarliliani meerartaaraa. Oqaasertaleriminaattukuluuvoq meerartaaqateqarluni. aatsaat siullerpaamik. Pilluarnerujussuaq. Asanninnerujussuaq. Taamaattumik inuusuttuaraalluni meerartaajaarnerminit 25-leereerluni meerartaarami allaanerusimasoq Suna oqarpoq. Tassa taanna allaanerussutigivaat 25 ukioqarlunga meerartaarama, meerartaaqateqarlunga uissannik taamanikkut. Pilluarnerujussuarmik misiginikuuara. Saninni tapersersorteqarlunga. Suna Egede Jacobsen allaffimmiutut ullumikkut ilinniarpoq, ilinniarneranullu atatillugu piffissami sivisuumi ilaquttani qimaqqasariaqartarlugit. Soorunami uannut oqinnerisimassagaluarpoq, ilinniaqqaarlunga meerartaarsimasinnaagaluarpunga. Aappaqarlunga. Soorunami kisianni ininni taamaatissaasimammat taamatut ineerujoorpunga ullumikkut pilluarpunga. Manna inerujussuaq qalipaatigilluinnartoq, tassalu muslimit oqaluffiat qinujartortuniunngitsoq qinersiartortunilli ullumi ulikkaarpoq. Iranimimi Inatsisartunut qinersipput. Teheranimilu oqaluffiit ilaat qinersivinngortinneqarallarlutik. Qineqqusaarniartulli 7000 missaanniittut itigartinneqareerput. Taakkua aaqqissuusseqqinnissamik eqqarsaateqartuupput ingasattajaarniartuunatillu. Taamaattumillu qinersineq Iranip USA-mut atassuteqarneranut allannguinavianngitsoq USA-p Iranimi sinniisua Brian Hook isumaqarpoq. Iranimiullu aamma nunanut isorinnittunut isummersuuteqarput. این مشت محکمیه به دهان تمام یاوه‌گویان. Ullumikkut qinersinnitsigut nunat uagut pilluta nalinginnaannaq oqaluttut annermik Amerika Israelilu sakkortuumik nipangerseriassavagut. Inuit soqutigittaattariaqanngillat qinersiartorlutillu. Trumpip ukiorpassuarni ikinngutaa aamma siunnersortigisimasaa Roger Stone ukiuni pingasuni qaammatinilu sisamani parnaarussassanngorlugu Washington DC-mi eqqartuunneqarpoq, 140.000 koruuninillu akiligassinneqarluni. Roger Stone pissutsini arfineq-marlunni pisuutinneqarpoq. Ilaatigut kongressimut sallusimasutut aamma Ruslandimiut Amerikami præsidentimut 2016-imi qinersinermut akuliussimanersut misissuisoqarnerani akornusersuisimasutut qunusiarinnisimasutullu pisuutinneqarluni. Trumpip ikinngutimi eqqartuussaanera malinnaaffigeqqissaarnerarpaa aniguisitaasinnaanissaanullu periarfissagissaarnerarlugu. Pillertarpassuit Pakistanimi Punjabip nalaa saassuppaat. Nunaatillit nunaataat pillertaqangaarmat naatitsivissaanngillat aningaasatigullu isertitassaannut kinguneqarnerlulereerpoq. Nunaatillillu uumasut kissaatiginngisatik nunaatsiminnik aserortereqqunagit ilungersoraluarput. तो सुबह तकरीबन 8 बजे इसका हमला होता है। Ullut tamaasa ullaakkut arfineq-pingasut missaanni takkuttarput naatitanillu mangiaasarlutik. Aatsaat ualikkut tallimat missaanni unittarput. Peertinniarsaralugit ilungersorpugut. Qanorlu ililluta peertissinnaanerlugit misileraajuarpugut. Nunatsinni kunngeqarfimmilu Danmarkimi namminersortuni utoqqaanersaat Ilulissaneersoq Anton Geisler ullumikkut 100-nik ukioqalerpoq. Anton Geisler maanga Ilulissani kioskiutiminut ullut tamaasa ualikkut marlunniit unnukkut qulingiluap tungaanut suli suliartortarpoq. Ullumikkulli 101-iliinermini frisamaarluni KNR-imut oqaluttuaraa. Antuut siorna 100-liimmat persuarsiutigineqaqaaq. Ilulissanimi kulturikkut illorsuarmi innuttaasut nalliuttorsiutigaat aammalu Inatsisartut nersornaasiuttagaanik sølviusumik 100-liineranut atatillugu tunineqarpoq. Antuup inuussutissarsiortuni utoqqaanersaasup soraarninngornissani eqqarsaatersuutigisarlugu siorna inuuissiornerminut atatillugu oqaluttuaraa. Maannali tassa pimoorullugu eqqarsaatersuutigisalersimallugu suleqatitsinnut oqaluttuarpoq. Eqqarsaatigivartaraluarpara qangali taamaatinnissara. Sulineraluk kisianni nuannarigaluaqigakku kisianni aamma taamanaani inuuinnannginnama tuunneriaguinnannginnak. Antuullu kioskiutiminut aqagu arfininngorpat suliartornissani naatsorsuutigalugu KNR-imut oqaluttuaraa. Anton Geisler maanngaanniit aamma pilluaqquarput. Uagut Antuutulli aqagu suliartussanngilagut ataasinngorpalli qanoruutitseqqikkumaarluta. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.